Dobry wieczór. Witam na kolejnym spotkaniu Krakowskiego Klubu Wtorkowego. Naszymi gośćmi jest pan Filip Chlawinka. Będzie mówił po obcemu, także nic nie będziecie rozumieć. Drugim gościem jest Leszek Jaranowski. Tubylec. Spotkanie poprowadzi Madzia, jak zwykle. A ja bym jeszcze, nim oddam mikrofon, poprosił was, żebyście wstali. 5 dni temu zmarł człowiek, który był bardzo związany z Krakowskim Klubem Wtorkowym, Władek Tyrański. I niestety tego samego dnia będzie pogrzeb miał Ostrożny Tadeusz Rusek, jeden z największych kolporterów w Krakowie, ale głównie związany z hutnikiem, czyli jakby bardzo bliski mnie. Obaj mają niestety tego samego dnia pogrzeb o różnych godzinach na różnych cmentarzach. Oddajmy im hołd. Minuta ciszy. Dziękuję bardzo. Ja postaram się, rozmawiałem wczoraj na temat Władka Tyrańskiego i może nam się uda w marcu zrobić spotkanie poświęcone Władkowi. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Naszego gościa, Filipa Chlawinkę, już powitaliśmy. Leszku, też zajmij miejsce, bo do Ciebie też będę miała pytania, ale możesz już w takim razie swoje intro włączyć. Prosimy o włączenie. Vysílá Československý rozhlas Praha. Přeměny do Československé socialistické republiky. Dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka UVK. Уполномоченный что партийные государственные деятели Чехословацкой социалистической республики обратились к Советскому Союзу и другим союзным государствам с просьбой об оказании братскому чехословацкому народу неотложной помощи. Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovi, po slové noci, která dozad bodá dýku. Tak vás tu máme, bratři, v noci Stalinovi, však ne tak jako včera, dnes už bez šedíků. Však díky za železné holubičky míru a díky za polibky z chutí hořkých mandlí, krajně přelíbezné zavraždili víru. Na cestě rudé šípky, jako pomník padlý. Vám poděkování a vřelá obětí za provokování a střelbu do dětí. A naše domovy nechcou vám domovem. Svědky jsou hřbitovy páchnoucí olovem. Vím, byla by to chyba plivat na pomníky. Nám zbývá naděje, my byli jsme a budem. Большое vám spasíba, bratě, za chvátčiky. Спасибо больше, никогда не забудем, никогда не забудем. Pod czerwonymi jarzębinami
zaginął motyl między karabinami. Zdeptał go butem dowódca tyłów i zginął motyl, tak jak nasza miłość. I zginął motyl, tak jak nasza miłość. Nie byłbym sobą, jakbym nie zrobił czegoś takiego. Bo to, że mamy sympatycznego, miłego i wspaniałego przyjaciela z Czech, w moim odbiorze nie jest wystarczającym powodem do tego, żeby tylko i wyłącznie się cieszyć i radować. Trzeba to też sobie odrobinę przypomnieć tej naszej historii. Starałem się w tym 3,5-minutowym filmiku to wykonać. Ale żeby to nasze spotkanie nie było takie smutne, takie nadęte patriotycznie, to tylko tyle. Ja jestem na tym plakacie, trochę was oszukałem, napisałem Czech i Lech. Ja mam na imię Leszek, to pierwsze, które muszę sprostować. A drugie, my Polacy, Filip, słuchaj, my Polacy jesteśmy wychowani od małego dziecka na różnych bajkach, legendach i wszyscy doskonale znamy taką legendę o Lechu, Czechu i tu ostracyzm. Jakoś tak ostatnio mam problem z nimi. A w każdym razie, jak przyszedł do głowy pomysł tego naszego spotkania z Filipem, no to pomyślałem sobie, że ta bajka będzie fajnym odniesieniem, no ale zostało Lech i Czech. Czech jest prawdziwy, Lech jest trochę oszukiwany. Ja w ogóle jestem tutaj kwiatkiem do kożucha. Tyle tytułem wstępu i ja myślę, że Magdalena poprowadzi to spotkanie jak trzeba, chyba że nie daj Boże będziecie mi zadawali pytania historyczne, nie daj Boże. Dobra, tyle miałem do powiedzenia. W tym intro widzieliście Państwo zdjęcia z praskiej wiosny z 1968 roku i audycję Radia Wolna Europa z odgłosami i z komentarzem właśnie odnoszącym się do praskiej wiosny, do 1968 roku, do interwencji państw Układu Warszawskiego w Czechosłowacji. I później piosenkę Karola Kryla też na temat praskiej wiosny. Karel Kryl zresztą jest nazywany bardem praskiej wiosny. A w ogóle w ramach ciekawostki powiem wam, że jak poznaliśmy Filipa na wycieczce na Morawy, na takim wyjeździe winnym na Morawy, to bardzo się Filip zdziwił, że my w ogóle wiemy, kto to był Karel Kryl. A ja powiedziałam, że nie tylko wiemy, ale również śpiewamy i znamy jego piosenki i śpiewamy. Ale do Kryla jeszcze wrócę, natomiast chciałam zapytać Filipa, czy Czesi lubią Polaków? Czy pamiętają o tym, że zajęliśmy Zaolzie? I czy pamiętają o tym, że byliśmy też w gronie tych państw, które interweniowało wtedy i weszło do Czechosłowacji w 1968 roku? Czy to jest dalej żywe? Ja was serdecznie witam tutaj jeszcze jeden raz. I powiedziałbym tak w skrócie, że to są już historie, które ja na przykład nie pamiętam, czyli okupacja 68, o tym się uczymy na szkołach podstawowych, na liceum, na uniwersytetach i jasna sprawa. Czesi myślę, że jakby pamiętają o tym, ale nie jest to, co by miało być tym źródłem spojrzenia z Czech do Polski. Ja bym powiedział w skrócie, po tym jeszcze tutaj wam pokażę jedną książkę, która bardzo pięknie opowiada o tym, jakie są historie, a jaka jest rzeczywistość głównie teraz, stereotypiczna głównie, to są takie uproszczenia,
tak jak Czesi patrzą na Polskę. Ono się to teraz bardzo zmienia, bardzo dynamicznie, ale dopiero w ostatnich latach działa to na podstawie nie aż takiej wiedzy, nie aż takiego studia historii, ale na przykład na takich bardzo prostych rzeczach, jako jest darmowa autostrada aż nad Bałtyk. I Czesi teraz się wybierają, naprawdę, to jest tak bardzo proste, ale działa to bardzo pozytywnie. Czyli Czesi, jakbym powiedział, a to ja jestem Morawianem jeszcze do tego, my odróżniamy tą część, która jest tą historyczną ziemią Bohemii, od tych Moraw. Morawy są starsze od Czech, od Bohemii, bo po prostu początki chrześcijaństwa to jest naprawdę związane z Morawami, potem dopiero poszło chrześcijaństwo dalej przez Bohemię i potem dalej do Polski. Morawianie mają świadomie tej swojej historii. Ale żebym wrócił teraz do tematu naprawdę tej autostrady i do okupacji, czyli do problemów Zaolża, u nas jest to jeszcze, tak jak wam mówiłem, jest to podzielone Bohemia, Morawy i potem jeszcze ten Śląsk. A ten Śląsk nawet jest podzielony do 3 takich podśląsków. Jest Śląsk Opawski, jest Śląsk Ostrawski i potem jest Śląsk, który jest naprawdę tym Zaolżem i tam to ludzie pamiętają. Tak, ale to jest tylko kawałeczek z całej tej społeczności, która tworzy teraz Republikę Czeską, kiedyś, która była też Czechosłowacją. Dużo się tego zmieniło w przestrzeni ostatnich takich 30-40 lat. I to, co teraz bardzo pozytywnie wpływa, to jest właśnie ta rzeczywistość tej autostrady i też to, że Polska teraz, tak jak idzie do przodu ekonomicznie, tak naprawdę Czesi, a myślę, że w Polsce jest tak samo, wybory zawsze wygrywają te partie, które obiecają wzrost ekonomiczny, czyli nie patrzy się aż tak na to, co było, ale patrzy się na tą ekonomię, czyli teraz jakby patrząc na Polskę, która się tak bardzo rozwinęła ekonomicznie, mamy teraz, już myślę, że nie, że dogoniła, ale już przedgoniła tą Republikę Czeską ekonomicznie. Tak, Czesi zauważyli, to jest tak proste, ale zauważyli, że Polska jest świetnym krajem, gdzie żyją bardzo dobrzy ludzie i dopiero teraz Czesi podróżują do Polski. Czech, zwyczajnie, przeciętny Czech, siedzi sobie w tej knajpce, pije tam to piwo i patrzy tak maksymalnie za jedno wzgórze, ale nie dalej. A jeżeli rozmyśla o obcych krajach, to zawsze stereotypicznie patrzy na południe, tam jest więcej słońca, tam się żyje lepiej, bo tam jest cieplej, i potem na zachód, bo tam są lepsze zarobki. Na północ mało ludzi. Chyba tych, którzy mieszkają blisko granic. Ale co do tego jeszcze warto jeszcze dodać, zawsze pomiędzy jakby Czechami, jakby czeskim narodem i polskim narodem istnieli Sudety, które byli zamieszkane przez Niemców i które tworzyli zawsze tą barierę. A po tym, co Niemcy zostali wypędzeni po II wojnie światowej, te regiony byli dosiedlane i też do dzisiaj walczą z tym, żeby znaleźli swoją nową tożsamość. I to zawsze był taka bariera pomiędzy tym czeskim i polskim narodem. I dopiero teraz wam powiem, że ja, który zawsze walczę za was, za Polaków w Czechach, bo tu jest takie pytańko, to było to pierwsze pytańko, ja tak za dużo gadam, czy Czesi lubią Polaków? Zmienia się to, a ja wam to powiem uprzejmie, nigdzie się tego nie doczytacie, naprawdę nie. Stereotypicznie nie lubią. A ja to mówię wprost i mówię to, bo naprawdę ja uwielbiam prawdę. Tak, z tego powodu tutaj bardzo szanuję Leszka za to, co robił, za Solidarności. Zmienia się to, a teraz się to zmienia na plus. A ja wam powiem tylko z moich doświadczeń. Kiedyś pracowałem w Teatru Narodowym w Brnie i ci moi przyjaciele tam z teatru, z którymi pracowałem na co dzień, w 2015 roku wybraliśmy się do Bydgoszczy, do Opery Nowej, żebyśmy tam mieli występ z naszym teatrem. I ja się tak pytałem, 2017, ja już wiedziałem, że Polska istnieje. Ja już to wiedziałem, bo ja do Polski już jeździłem. Czyli ja już zauważyłem, jaka jest Polska świetnym krajem, a to wam naprawdę to powiem. Tak to jest, z mojego punktu widzenia. A ci moi kolesie wszyscy mówili, co tam będziemy robili w takim biednym kraju, co tam będzie, no wszyscy tam... Jakby nie było jakieś pozytywne skojarzenie z Polską. Ale zmieniło się to natychmiast, co oni tam wjechali, bo po pierwszy raz jechali do Polski. To jest to, że ten Czech zwyczajnie siedzi sobie w domu,
rozumie wszystkiemu, ale nie podróżuje, a do Polski już w ogóle nie. Ale jeżeli już wyjedzie, tak ten Czech nie jest głupi, on ma oczy, on naprawdę zauważy, jaka jest realita, jak naprawdę jest w Polsce, wraca i zmienia 100% swoje zdanie. No 90% ludzi zmienia zdanie, absolutnie. I po tym zobaczycie takich ludzi, którzy mówią, fajnie było w Polsce. Nie, że tylko te autostrady, ale ludzie mieli. A teraz jeszcze do tego taki ten stereotypiczny widok Polaka na Czecha jest bardziej taki stereotypiczny, ale pozytywny. I to, jeżeli ten Czech przyjedzie do Polski i ktoś na niego tak pozytywnie patrzy, śmiesznie brzmi ten język, wiem dla was. Dla nas tak samo brzmi polski język, tak samo śmiesznie, ale są pozytywne vibes, jakby pozytywne emocje. Tak ten Czech tego zauważy, wróci do swojego kraju, po pierwszy raz co był w Polsce i z 90% będzie mówił o tym, że Polska jest super. A to się dopiero zmienia na podstawie tego, że Czesi podróżują, odkrywają teraz Polskę. Po epidemii, powiedzmy po COVID-zie. Tak, to jest bardzo długa odpowiedź. Sorry, przepraszam. Modziu. A teraz chciałam ciebie, Leszku, zapytać, jak myślisz, czy Polacy lubią Czechów? Bo za czasów Solidarności, kiedy my działaliśmy w podziemiu, to pamiętam, że było coś takiego jak takie pokoleniowe poczucie winy za ten 68 rok. Może za Zaolzie to już nie, ale za 68 rok. I pamiętam, że jedną z najpopularniejszych lektur wtedy to był Kundera. Więc to tak trochę też to my lubiliśmy czytać Czechów. I czy Polacy lubią Czechów? Ja nie jestem całym narodem. Ja Czechów lubię. Fajni są, oni są śmieszni. Przepraszam, mówię o tym stereotypach właśnie. Wiecie, jak się nazywa parasolka po czesku? Szmaticzku na patyczku, nie? To jest wymysł polski, oczywiście to nie jest prawda. Jak się nazywa karabin? Żelaziwo na pleciwo. No to Polacy takie wymyślają, takie śmieszne, ale z tym, że Polacy wymyślają tego typu rzeczy, parafrazując język czeski, i wcale tego nie robią, że tak powiem, w złych intencjach. Po prostu dla uśmiechu, dla zabawy. Ale jest jedno pewne. Tak jak mówiłem, ja za wszystkich Polaków nie jestem w stanie, nie jestem reprezentatywny, ale za moich przyjaciół, mój krąg, Czesi są odbierani pozytywnie. Czesi są widziani jako osoby takie wyluzowane, potrafiące stanąć obok, potrafiące się uśmiechać i śmiać ze swoich tak zwanych własnych wad narodowych, mają ten dystans, czego nam tak bardzo brakuje i ja wam Czechom bardzo tego zazdroszczę. Spróbujcie się wyśmiać z kogoś z nas tu z klubu, nie będę palcem wskazywał, bo bym się naraził. Najczęściej jest taki odruch. Już nie mówiąc o tym, że urażenie, prawda? My Polacy tak nie potrafimy i ja Czechom tego zazdroszczę. Ale pomijając tą hańbę 68 roku, Filip, ty wiesz o tym, że pod butem sowieckim była cała środkowo-wschodnia część Europy, Czechosłowacja również i Polacy też byli. Istniał taki tak zwany Układ Warszawski, zbrojny, polityczny układ. No i jak zapadła decyzja o tym, że tą praską wiosnę, tego motyla, o którym śpiewała pani Krzysztoń w tym krótkim wstępie, motyl wolności, tak mi się kojarzy, swobodny, taki z skrzydełkami sobie macha, szczęśliwy i tak dalej. No to polskie wojsko, które nie miało wyboru, musiało uczestniczyć w tej inwazji na tą praską wiosnę, było drugim państwem ilościowo z całego Układu Warszawskiego. No wiadomo, pierwsi to byli Sowieci, Ruscy, drugim byliśmy my.
25 000 Polaków. Normalnych żołnierzy. Filip, ja już tobie to wspominałem, ale powiem to głośno wszystkim. Ja myślę, że tu wszyscy mają tą świadomość. W tamtych czasach służba wojskowa była w Polsce obowiązkowa i na 2 lata lub na 3, w zależności od rodzaju jednostki, szło się do wojska na przeszkolenie. Jak byłem internowany, obok mnie prycza w prycze leżał kolega, który był z Sandomierza i był ode mnie dużo, dużo starszy i on był w wojsku właśnie w tamtym czasie, w 1968 roku. I był, nie wiem, czy to kompania była, czy to brygada, w czołgach był w każdym razie. I on w ramach tego Wojska Polskiego, w ramach Układu Warszawskiego, w ramach tej podległości Sowietom został wysłany do pacyfikacji Pragi. Ale mówił coś takiego, no, że wstydzi się, ale przecież nie miał wyboru. A z drugiej strony mówi tak, obsługa czołgu była polska, ale dowódcą czołgu był facet z naramiennikami sowieckimi. Jak czołg jechał w tłum, rozpędzając ten tłum na ulicach w Pragi, to ten dowódca sowiecki wyciągał pistolet, no bo Polacy protestowali, nie? Ten mechanik to się nazywa, przynajmniej z 4 pancernych tak był nazywany, ten, który kieruje czołgiem. Wyciągnął pistolet i mówi, jedź. Taka jest pamięć polska tamtych czasów. Będzie jeszcze, mam nadzieję, taki moment, jak mi Magda udostępni mikrofon, to powiem o tym, że ta pamięć o Czechach, w sumie dobrze widziane Czechy przez Polaków zaowocowały w latach późniejszych i to w wielu różnych miejscach. Ale żebym nie przedłużał, oddaję. W związku z tym, że powitał nas Karel Kryl i że tak się poznaliśmy właśnie, rozmawiając o Krylu, to chciałam też zapytać Cię, Filip, czy w związku z tym, że Polacy nadal śpiewają piosenki Kryla, to czy Czesi pamiętają o Krylu, czy śpiewają piosenki Kryla, bo my na przykład, jeżeli chodzi o Kaczmarskiego, to mamy różne zloty kaczmarofilii, różne festiwale rozsiane po całej Polsce. Czy jest coś takiego też, jeżeli chodzi o Kryla w Czechach? Tak, odpowiedź brzmi tak. Kryl jest jedną z ikon tej praskiej wiosny. Niestety w latach 90. już zmarł, czyli nie mógł w tej nowej rzeczywistości działać długo na tą naszą społeczność, już swobodną, wolną. Ale jest to naprawdę człowiek, który stoi bardzo wysoko swoim kręgosłupem, swoją moralnością, naprawdę bardzo wysoko i z Dubčekem wraz z tym Palachem, Zajcem, to są te ikony. I wiem, że mnóstwo piosenkarzy, takich twórców, którzy sami tworzą piosenki, często się odwołuje do niego i że nagrano nawet jedną taką płytę, gdzie różni aktualnie śpiewacy i muzycy nagrali, przetworzyli troszeczkę jego utwory, ale że ta jego pamięć naprawdę do dzisiaj żyje. Ja nie wiem, czy ty zauważyłeś, w pewnym momencie w tym intro było zdjęcie Palacha i Zajca, tak, i tam był też taki czerwony znaczek, który był wydany w podziemiu właśnie z ich podobiznami. I to taka ciekawostka jeszcze z podziemnych czasów, z lat 80., więc ja w ogóle nie wiedziałam, że Palach miał tylu, no nie wiem jak to powiedzieć, naśladowców czy ludzi, którzy poszli jego śladem, że tych żywych pochodni było w Czechach po 1968 roku. Nie wiem, czy kilka, czy kilkanaście osób się spaliło również w proteście przeciwko
przeciwko tej interwencji, przeciwko komunizmowi? Tak, to jest trudne pytanie, bo Palach dla mnie osobiście jest naprawdę tą osobowością, którą ja doceniam. Zauważyłem tego, jak miałem ja jego lata. I wyobraziłem sobie po prostu bycie na jego miejscu. I to naprawdę muszę powiedzieć, że to była ofiara, najwyższa ofiara. Naprawdę. To jest sumienie czeskiego naroda. I sumienie takie, że na przykład ja studiowałem we Włoszech i we Włoszech myślę, że istnieje w każdym większym mieście rynek Palacha. W Czechach myślę, że nie aż tak za dużo. Dla mnie to jest naprawdę człowiek, który swoje życie położył za czeski naród. Nawet był kardynał w tych czasach w Watykanie czeski, który po tym, co zrobił Palach, tak docenił jego czyn, jego działania i powiedział, żeby tak kolejne młode osoby nie robili, to tak, ale on popełnił samobójstwo. To jakby z punktu widzenia wiary katolickiej, to oczywiście jest przestępstwo, tego nie ma się robić, ale on docenił tą jego ofiarę. Za mnie Palach naprawdę to jest ikona wszystkiego naroda, ale powiedziałbym, że niedoceniona w rzeczywistości dzisiejszej. Chwała Janowi Palachowi, Zajcowi i wielu, bo naprawdę tych osób, które dokonały samospalenia, jest dużo więcej, ale nie wiem, czy wiesz, w Polsce również protestowały osoby, też dokonywały samospaleń i co jest najciekawsze, nie tylko w obronie naszego polskiego interesu, bo na przykład przypominam to, co było w Warszawie na stadionie dziesięciolecia, gdzie spalił się siwiec. On protestował przeciwko najazdowi na Pragę w 1968 roku. Przepraszam cię, Filip, miałem ci pokazać, jak szliśmy na kawę. Na rynku jest studzienka Badylaka. Walentego Badylaka. Też dokonał samospalenia. Dożyliśmy takich czasów, że jak nakręciłem film wspominający Badylaka i z przesłaniem, którym on dokonał tego tragicznego aktu, to po chyba 2 lub 3 latach istnienia na YouTubie dostałem komunikat, że film zostaje wyłączony i czy ja przypadkiem nie mam ciągot samobójczych, czy nie potrzebuję pomocy. Taką wielką troską się do mnie zwrócono. Na co ja oczywiście odpowiedziałem, nie wiem z kim rozmawiałem, czy z butem, czy z prawdziwym człowiekiem, że odpowiedziałem, że nie, że ja się czuję dobrze, że nie mam takich myśli, a to, co przedstawiłem, to jest historia, znacząca historia nasza, polska. Nawet, niech będzie, że nawet lokalna, ale znacząca, ważna część historii. No oczywiście dostałem komunikat zwrotny od właściciela YouTube'a, że przeanalizowano ten film powtórnie i nie zostanie przywrócony. To wiesz, to tak to jest. Osób, które zdecydowały się na taki tragiczny ruch, naprawdę jest dużo więcej. Jak widać, nie tylko w Czechach, ale w krajach sąsiednich, tak jak w Polsce, również my Polacy, potrafimy się przejmować tym, co się dzieje na świecie. Potrafimy współczuć, a w ogóle w naszej historii, na naszych sztandarach, jak głębiej sięgniemy w lata wstecz, często było napisane za naszą i waszą wolność. Tyle. I żeby tak smutno, to myślę, że przejdziemy do takiej drugiej jakby części naszego spotkania, trochę bardziej radosnej, wesołej i współczesnej, czyli do Moraw, do wina, do wyjazdów winnych, piękna morawskich zabytków, morawskich krajobrazów.
Tutaj się będą się przewijać zdjęcia z święta świętego Marcina i z różnych morawskich miejsc. Właśnie nie wiem, dlaczego to się trochę przycina, ten mikrofon. Nie, to się nie przycina niestety, a zaktualizował mi się system w dniu dzisiejszym i przegapiłem sprawę, będąc tutaj podpinany. Nie jestem w stanie zrobić prawdziwego pokazu slajdów, tak na poczekaniu, z automatu. Więc wybaczcie, drodzy Państwo, będę po prostu otwierał okno ze zdjęciem, zamykał, po czym otwierał następne. Trochę to będzie siermiężne, no ale musimy sobie jakoś poradzić. Bo teraz, słuchajcie, zdradzę wam pewną tajemnicę, pewien sekret, że zanim Filip zajął się winami i wyjazdami krajoznawczo-winnymi, enologicznymi, to był śpiewakiem operowym. I teraz mam takie pytanie, w czym lepsze jest zajmowanie się winem, zajmowanie się winnicami, wycieczkami, podróżami od śpiewania w operze? To takie przewrotne pytanie. Fajnie. Ja myślę, że to się łączy, że bez tego bycia śpiewakiem operowym nie byłbym potem przewodnikiem turystycznym po tych winiarskich Morawach Południowych. Bo te Morawy Południowe to jest naprawdę tradycyjny, folklorystyczny region, gdzie do dzisiaj, wy to znacie z Polski, z Podhala, te góralskie zespoły. Tak samo na tych Morawach ta tradycja jest tak długa, nieprzerwana i ta się łączy właśnie z życiem na wsi. Morawy Południowe są bardzo urodzajnym regionem, czarnożem, ziarno, tam kukurydza, zboże i tak dalej. To jest w nizinach, ale na tych zboczach od zawsze, powiedzmy, czyli od średniowiecza i jeszcze troszeczkę dalej, jeszcze o tym będzie mowa, hodowano tam winorośle. Ale także rolnicy na tych wsiach robili głównie na to, żeby mieli z czego zrobić chleb, a potem to wino to było do zabawy. I to jest związane z tym folklorem, ze śpiewami. Za mnie mega fajna sprawa, bo w tej muzyce jest mądrość całych pokoleń. Tam się śpiewa o winie, o zazdrości, o miłości, o wszystkich takich normalnych sprawach, które dotykają życia każdego człowieka. Od urodzenia aż do śmierci. I za mnie to jest właśnie to. Na przykład. I śpiewa się naprawdę o czymkolwiek. Możecie śpiewać o winie, możecie charakteryzować człowieka na podstawie cechów poszczególnych odmian albo cechów jakby win, czyli jak jest ktoś młody, tak jest młody jak na przykład kurczak, czyli takie Beaujolais. Po prostu młody chłopak sprawia się w swoim życiu tak jak młode wino, które jest niedojrzałe, takie, które po prostu możecie otworzyć butelkę, ono pęknie. W tym jest mądrość całego narodu i ja bym powiedział, co jest lepsze. Lepsze jest oczywiście to, co robię teraz, bo ja jestem teraz wolnym człowiekiem i staram się promować te Morawy Południowe i połączyć te nasze dwa narody, bo mamy tego dużo wspólnego. Jeszcze co więcej, zabrzmiało to właśnie tu w tej książce, którą wam też pokażę, dziennikarza Jakuba Metka, czesko-polskiego, polsko-czeskiego pochodzenia. On mieszka w Białymstoku, jest polskim dziennikarzem, ale ma w siebie to DNA czeskie. I on się naprawdę bardzo dobrze zna na temacie, a on właśnie w jednym z odcinków podcasta mówił o tym, że na Morawach emocjonalność ludzi jest najbliżej do emocjonalności, serdeczności was Polaków. Że Czesi tam w tej części Bohemii, tam w Pradze i tak dalej, troszeczkę trzymają taki dystans. My to czujemy na tych Morawach. My to nawet czujemy, że z ludźmi z Pragi, z Czech, no dogadamy się, jasne, mówimy jednym językiem, ale nie jest to tak wprost, tak jak z tym Morawianem, bo i tak jest, ja to czuję, jak przyjeżdżacie wy z Polski na te Morawy, to ja myślę, że jakbyście byli w domu, że się czujecie bezpiecznie i dobrze. No i co dotyczy tej muzyki, ja śpiewam przy wycieczkach. To wszystko prawda, bo jak byliśmy właśnie na tej wycieczce, gdzie poznaliśmy Filipa, to Filip nas uczył, była degustacja wina, były piękne
pogoda, to była wprawdzie listopad, ale była przepiękna pogoda, słońce i na wolnym powietrzu degustowaliśmy wino w otoczeniu winnicy i pięknych wzgórz. To właśnie tak degustujemy wino i wtedy właśnie Filip nas uczył śpiewać czeskie, morawskie piosenki ludowe. Ale dlaczego akurat Morawy Południowe? Dlaczego Morawy Południowe? No, serdeczność, emocjonalność i jeszcze troszeczkę mojej takiej opowieści spersonalizowanej. Naprawdę mojej. Moja historia doprowadziła mnie w 2016 roku na wybrzeże Morza albo Oceanu Atlantyckiego. Po tym, co skończyłem Camino do Santiago, tam zrobiłem jakieś 600 kilometrów. I po tym, jak ma człowiek jeszcze czas, ten pielgrzym, tak może się wybrać, żeby tak troszeczkę odpocząć na Finisterre albo Musia, nie wiem jak się to wymawia, dokładnie, żeby tam troszeczkę odpocząć i jeszcze tak jakby refleksyjnie porozmyślać o tym, co przeżyli i tak dalej. No i wiecie, co mi się tam wydarzyło? Na tym wybrzeżu, na Finisterze, na końcu świata, spotkałem tą osobę, która mi otworzyła Polskę. I jakby to była Polka z Bydgoszczy, Asia. Spotkałem się z nią na wybrzeżu, przypadkiem tylko. Jakoś byliśmy sobie sympatyczni, także ja potem kilka miesięcy przyjechałem do Bydgoszczy za nią na odwiedziny. A to było właśnie 11 listopada. Było święto w Polsce, Dzień Niepodległości. A ja zauważyłem właśnie, to jest typowy Czech. Przyjeżdża po pierwszy raz do Polski i zauważy, jaka jest rzeczywistość. Ja zauważyłem mnóstwo ludzi, też była fajna pogoda, było bardzo ciepłutko. Tam w parku jakimś tam przy Bydgoszczy, mnóstwo ludzi w tym parku. Tam siedzieli, było ciepłutko, pikniki tam robili, a ja zauważyłem, Filip, ale to jest zupełnie inny kraj, niż sobie wyobrażałeś ta Polska. Jak tu jest dobrze. A jeszcze z tym moim językiem polskim, wiecie co, ja się urodziłem w Opawie, czyli na Śląsku, 5 kilometrów do granic z Polską. Także ja tak jakby pasywnie, całe dzieciństwo, byli co za komuny? No 2 programy czeskiej telewizji, 2 programy polskiej. Oczywiście jako dzieciaki my nie spędzaliśmy tak dużo czasu, nie było komórek, telewizja to tak tylko czasami na bajki wieczorem albo tam na jakieś tam na Krecika, a potem później jeszcze na te filmy z tą gwiazdką, nie? Takie tam po 22. Znaczy nie był żaden kontakt. Ja naprawdę nie byłem nigdy w Polsce, a to miałem 5 kilometrów do granic z Polską, a tak to mieli wszyscy ci Czesi. Wszyscy. A ja po tym, to był 2016 rok, po tym Camino tego listopada wjechałem do Bydgoszczy, a ja naprawdę byłem absolutnie pozytywnie zaskoczony, ale pozytywnie, bardzo pozytywnie zaskoczony. No, jakie było to pytańko, Madziu? A dlaczego te Morawy Południowe? No właśnie. Morawy Południowe, południe, czyli jest ciepło, jest to tradycyjny winiarski region, o tym wam za chwileczkę powiem więcej. Ja jako śpiewak w Brnie, po tym co właśnie dokonałem, to Camino do Santiago i tak dalej, rzeczywistość pracy w teatru, znów się troszeczkę jakby mowa o tym, dlaczego robię to, co robię teraz. Życie w teatru polega na tym, że od poniedziałku do piątku macie próby i sobota, niedziela, jeżeli dyrekcja tak... ona tak chce, to potem gracie w sobota, niedziela, czyli wolnego czasu macie 0. I mnie to w pewnym momencie tak zauważyłem, że to mi nie odpowiada, że ja nie chcę żyć, że resztę swojego życia nie chcę tak spędzić. No tak zrobiłem sobie tą licencję na przewodnika, najpierw dla Włochów, bo studiowałem język włoski, a potem, bo brakowało w Brnie przewodników polskojęzycznych, tak ja mówię, no wiesz co, ja nie mam żadną dyplomę, nie studiowałem nigdy język polski, ale tak spróbowałem jeden raz. A to jest właśnie to, co ja zauważyłem też, to pozytywne spojrzenie z Polski na Czechów. Włoch, a to ja naprawdę studiowałem język włoski, czyli 99 mojej wymowy jest poprawna, ale ten 1%, jeżeli się ja wyraziłem jakoś niepoprawnie, to oni zawsze musieli mi powiedzieć, Filip, tak się to nie mówi. A ja, jak miałem tą pierwszą grupę polską, to od razu było czuć zupełnie inne emocje, bardzo pozytywne. I z tego powodu
zdecydowałem się na to, że o tych Morawach Południowych, o tej świetnej, przepięknej historii, rzeczywistości, o tym folklorze, o tych winach, że ja będę tym łącznikiem pomiędzy Morawami Południowymi, pomiędzy tą krainą ludzi z pięknym, otwartym sercem, z tymi przepięknymi emocjami, z tym dobrym winem, z tą mądrością, która tam jest w tych ludziach, naprawdę, że ja będę tym mostem pomiędzy Polską i Morawami Południowymi. Ja się w tym naprawdę znalazłem. Super, tak jak się mówi teraz na Zachodzie, co 10 lat trzeba zmieniać sobie zawód, bo człowiek tylko z tego poprzedniego zawodu bierze to najlepsze do tego kolejnego, a ja myślę, że już znalazłem to moje miejsce. Naprawdę warto podróżować do tych Moraw Południowych, bo tam jest świetnie. Jest tam naprawdę bardzo pozytywnie. I mi się to spodoba. Z tego powodu jestem tutaj też. Tak. Zanim zapytam o wina z Moraw i charakterystykę i szczepy, jakie tam się uprawia i glebę, jaka tam jest, to najpierw zapytam o takie piękne miejsca, które my też zwiedziliśmy przy okazji tych wyjazdów. Byliśmy w Brnie, byliśmy w Mikulowie, byliśmy w Znojmo, a na twojej stronie też przeczytałam, że wspaniałe są Lednice i Waltice z pięknymi zamkami, z pięknymi pałacami, z taką całą jakby całym takim historycznym, troszkę jak u nas w Puławach, budowle historyczne rozsiane na dużym terenie. Opowiedz coś o tych Morawach pod kątem właśnie architektury, pod kątem zabytków, pod kątem takich ciekawych miejsc. Dzięki, Maciu, za pytanie. Piękne miasteczka, piękne pałace i do tego piękne krajobrazy tych stoków porośniętych winoroślami. Od razu się to kojarzy z południem. Naprawdę Morawy Południowe są częścią panońskiej, dunajskiej niziny. W ogóle Morawy to jest korytarz pomiędzy północą i południem. Szlak bursztynowy, którędy prowadził przez Bramę Morawską, czyli od Ostrawy troszeczkę się to tam zwęża, jakby ta nizina, i potem się znów otwiera przez Olomuniec na te Morawy Południowe. Morawy Południowe są mostem pomiędzy północą i południem. Tak to zawsze było i zawsze to tak jest. Brno jest skrzyżowaniem. Brno piękne miasto studenckie. Lednice, Waltice, drugi po Habsburgach, byliśmy też to Królestwo Czeskie pod zaborem austriackim 3 stulecia. I te tereny morawskie byli bardzo bogate, bo to jest czarnoziem. To jest naprawdę czarnoziem, bardzo urodzajna gleba. Osiedlili się tam Liechtensteinowie. Nie będę teraz tam tych takich historycznych wątków, jak zgubiliśmy właśnie tą arystokrację czeską, ale naprawdę zgubiliśmy ją. Naprawdę zgubiliśmy ją. Po tym, co przyszedł Habsburg, tak ci, którzy się nie dostosowali do nowych porządków, tak musieli wyemigrować. Czyli my utraciliśmy dużą część arystokracji. To, co tworzy teraz tą tożsamość czeską, to poczucie narodowości, to się stworzyło na bazie małych wsi i małych miasteczek. Nam brakowała ta elita, która by była czeskojęzyczna. Prawda. Brno, tak jak wszystkie, tak, to jest na przykład Brno. Wszystkie miasta w Czechach, starówki najmniej, byli niemieckojęzyczne aż do końca II wojny światowej. Czesi mieszkali w tych biedniejszych dzielnicach i naprawdę w małych wsiach tylko i na małych miasteczkach. To było wszystko. Brno było niemieckim miastem, dużo przemysłu tekstylnego, mówiło się zabór austriacki, główny taki Manchester zaboru austriackiego, to było Brno. Brno się wzbogaciło, funkcjonalistyczna, modernistyczna architektura, przepiękna, Villa Tugendhatów wpisana na liście UNESCO.
Tu macie Jodoka naszego jednego, to była morawska gałęź Luksemburgów, to było margrabstwo morawskie, czyli takiego rodzaju jakby samorząd w ramach Królestwa Czeskiego jeszcze przed zaborem austriackim. Potem Mikulow, przepiękne miasteczko z takim południowym charakterem, na takich wapiennych wzgórzach, na skalach. Tu macie akurat zdjęcie z przyjazdu świętego Marcina, to jest okres nowych win, takich jak w Francji, możecie ich znać pod nazwą Beaujolais, czyli to są młode, najświeższe wina aktualnego rocznika. Lednice, Waltice to są dwa pałace rodu Liechtensteinów, drugiego najmocniejszego rodu w Austrii, którzy się osiedlili na tych Morawach. Tam się powolutku po tych stuleciach wzbogacali, aż tam wybudowali największy, teraz na listę UNESCO wpisany zespół pałacowo-parkowy Lednice, Waltice. To jest krajobraz tam przy granicach z Austrią, nie tylko tych dwóch zamków, Lednice i Waltice. Waltice to była oficjalna siedziba rodu Liechtensteinów, to państwo, księstwo Liechtensteinów, to jest ten sam ród. Lednice, letnia rezydencja, ale tam w tych okolicach, tam oni wybudowali sobie sieć takich zamków, żeby mogli każdego dnia 10 kilometrów podróżować po tym krajobrazie. Także tam jest więcej jak 15 tych zamków, nie? W tym jednym mikroregionie, bym powiedział. No, Znojmo, historyczne miasteczko i do tego wam powiem, to co jest za mnie najpiękniejsze, o tym wam za chwileczkę powiem, to są właśnie te małe winiarskie miejscowości. U nas ta winiarska kultura na początku związana ze zakonami cystersów, benedyktynów i tak dalej, potem później przejęta przez mieszczaninów, ale do tego tam zawsze pracowali rolnicy, a rolnicy częściowo musieli tam jakąś dziesięciznę oddać arystokracji albo mieszczaninom, ale z reszty tego wina to było dla nich źródło zabawy. I na tych wsiach ten folklor jest oparty na winie i to jest to, co jest najciekawsze. I on nigdy nie był wytępiony, ten folklor, ta tradycja tam naprawdę żyje. Ci winiarze, tutaj macie takie typowe winiarskie piwniczki, ci winiarze, a ludzie tam w ogóle na tych wsiach winiarskich, to są barokowe, takie zabytkowe, przepiękne. Ci winiarze tam zapisują swoich dzieciaków absolutnie normalnie do różnych kulek, takich zespołów folklorystycznych. Jakiś dzieciak najlepiej gra na skrzypce, to będzie grał na skrzypce. Ktoś nie ma uszy do tego, żeby śpiewał albo grał na jakiś instrument, to po prostu tańcuje, nie? Ale to się tam naprawdę, to jest naturalne, bo tak to robili wszyscy, tak to robiło każde pokolenie. Tak to jest. To ani nawet ta komuna nie udało jej się zerwać tej tradycji. A to jest to, co jest za mnie najbardziej wartościowe. A powiem wam tak jeszcze coraz więcej wam zdradzę to, że z tych Czech, z tej Bohemii, oni nam tego zazdroszczą. Oni nam tego naprawdę zazdroszczą, bo inne regiony czeskie taką tradycję nie mają. Mnóstwo tych regionów Białego Królestwa Czeskiego było zamieszkane przez Niemców, czyli to byli Sudety. Jaka kultura sudecka? No nie ma tych Niemców tam już więcej. I tych czeskich regionów, ja wam powiem tak, folklor dzieli się w Republice Czeskiej na dwie połowy. Na tą morawską część i tą czeską, czyli z tej Bohemii. Bohemia to bardzo bliziutko jest do takiego, jak macie Oktoberfest w Monachium, w Bawarii. To są ciągle te same utwory, takie durowe, bardzo proste, takie łatwe. Nie mówię, że nie piękne, to nie. Ale śpiewa się tam tak samo, to jest bardzo podobne. Jeden utwór według drugiego. Śpiewa się na tym pražském moście, konwalinka roste, nikdo ji tam nie zalewa, ona nie poroste i tak dalej. Morawski folklor, to macie to samo jak te góralskie tutaj z Podhala zespoły. Tam się mieszają różne tonacje. Te piosenki są molowe, są nie tylko molowe, ale różne egzotyczne tonacje, balkańskie, węgierskie, cygańskie i tak dalej używają. I to się śpiewa zupełnie coś innego. To jest czuć w tym to serce, czuć w tym te emocje, czuć w tym tą mądrość tych pokoleń, które tam żyją. To jest coś zupełnie innego. No ja już jestem znów też za mocno emocjonalny. Ja muszę powiedzieć, że tak, zaraz o tym będziemy mówić, ale muszę powiedzieć, że my wam zazdrościmy klimatu, łagodnego klimatu.
bo te winnice na Morawach Południowych to trochę przypominają alzackie takie krajobrazy, prawda? I widać, jak pojechaliśmy, to było widać, że to jest łagodniejszy, cieplejszy klimat niż w Polsce i że udaje się lepsze wino. Chciałam jeszcze zapytać, co to są Niebieskie Góry, ale najpierw może o tej malowanej piwnicy, bo to była też takie odkrycie dla nas, że taka piwniczka na wino, która już w tej chwili nie jest używana jako piwnica na wino, ponieważ jest zabytkiem i tam no, zwiedza się ją jak taki właśnie zabytek regionalny, to właściciel po prostu malował ją przez wiele, wiele lat, samouk, i tam wymalował również krajobrazy, właśnie ten wiadukt w Znojmo, różne krajobrazy właśnie okolicznych miejscowości. Ciekawa historia. To właśnie jest przykład historii Republiki Czeskiej, królestwa tych sudeckich terenów na przykład. Bo ten człowiek, który malował w piaskowcu wynależonej piwnicy, która służyła lub jako magazyn, albo jako winiarnia w jakimś czasie, tak to było przy Znojmo i Znojmo, przy granicy z Austrią, to są byle Sudety, czyli on się nazywał, ten malarz, Maxim Appeltauer, czyli on był Niemcem. Ale on był ten, który mógł pozostać jakby po końcu II wojny światowej, czyli on zmarł w Czechosłowacji już, ale na przykład za czasów okupacji, no tak tam wymalował Adolfa Hitlera. Przyszedł potem komuna w latach 50. To jest czeski film. Przemalował tego, wiecie co, jakie było gesto każdego nacisty? No to z tą prawą ręką do góry. No tak to przemalował potem na jakiegoś rolnika, który macha tak ręką na jakiegoś kolesia tam na traktorze, nie? To są po prostu czeskie historie. Takie. To jest typowe czeskie. No. Co mam... Nie wiem, czy tam widzieliście, może Leszek wróci jeszcze do tego zdjęcia, że tam pan orał, a ten pług był zaprzężony w 4 kobiety, więc to nie wiem, czy to tak się, właśnie tu 4 czy 5 tych pań tam jest i one ciągną ten pług, więc nie wiem, czy tak się orało w Czechach. To jest tradycyjny model rodziny i rolnictwa czeskiego. Nie, oczywiście, że nie. Teraz żyjemy troszeczkę w innych czasach już. Ty jeszcze chyba, Mandziu, jesteś w tym spoko. Jakby to widzieli teraz kobiety, które mają 20-30 lat, no tak by się obrazili, myślę. Ja pamiętam na mojego ojca, który w latach 80. wyjechał do Afryki na ekspedycję i pokazywał mi po tym na zdjęciach kilka lat temu tą historię całą, jak tam wyjechali tam do Afryki na 3-4 miesiące i pokazał mi tam właśnie takie jedno zdjęcie. Widzisz, a teraz popatrzysz na zdjęcie idealnego świata mężczyzny, nie? A tam było widać coś takiego podobnego. Przy domku tam stoją panowie, palą sobie papieroski i w okolicach kobiety pracują na polu z motykami. No, tak, to jest chyba to jest to samo. Tak, to jest właśnie przy schodach, schody do tej piwniczki, na schodach też są wymalowane takie krasnale. Ale teraz chciałam zapytać o specyfikę, jeśli chodzi o wina, winnice z Moraw, o szczepy, jakie tam są uprawiane i o to, jakie tam się udają te wina. Dzięki, Panciu, za pytanie. To jest bardzo proste. Jesteśmy na samych północnych granicach możliwości uprawy winorośli w środkowej Europie. Teraz jak się zmienia klimat, tak wiadomo, wiemy, że już w Polsce powstają nowe parcele winiarskie, nowe winnice i kiedyś za czasów jakby wstecz, średniowiecznych, klimat był troszeczkę cieplejszy. Ono się to zmienia też w biegu stuleci, ale inaczej generalnie Morawy, Alzacja, dobrze mówiłaś? Tak właśnie jest, albo kraj Szampań. Ta sama szerokość geograficzna, północna, ta sama. Morawy są na tej samej wysokości. Mają jedną dużą zaletę, a to jest ta, że tam jest klimat środkowoeuropejski, a nie ten pod wpływem oceanu albo morza. Czyli spadki temperatur, różnica temperatur
jest większa, bo zawsze wiemy, może troszeczkę ma wpływ na klimat, czyli nie są takie zmiany temperatur, takie olbrzymie. Środkowoeuropejski klimat bardzo pozytywnie działa na charakterystykę smakową i aromatyczną głównie białych win. Także to, co najbardziej charakteryzuje Morawy Południowe, są białe, aromatyczne wina. I to są spadki temperatur we wrześniu. Wrzesień i październik to jest czas dojrzewania gron. To jest ten najważniejszy moment, w którym tworzą się te aromatyczne substancje polifenoliczne, wszystko to cukry, to co działa po tym przy produkcji wina na jakość smakową i aromatyczną. I to, że są te duże spadki pomiędzy temperaturą dnia i nocy, to naturalnie z natury to powoduje powstawanie tych aromatycznych substancji we winach. Czyli we Francji, w Hiszpanii nie macie takich dużych spadków temperatury, różnice pomiędzy dniem i nocą, u nas tak. I to jest to, co bardzo charakteryzuje te morawskie wina. Specjalności po tym przyjedziecie do Włoch, tak jak ja na Sycylię, uwielbiam Sycylię, przyjeżdżam tam, rozmawiam tam z tymi winiarzami, a oni zawsze już mają to świadomie i pytają się mnie o jedną rzecz, o wino lodowe, tak nazywane ice wine. No, słodkie, bardzo słodkie, naturalnie słodkie wino. Także, Leszku, jeżeli już nalać wino, ja myślę, że tak, nie? Co? Dobrze. Także po tym to są te lodowe wina. To są wina, które są zbierane, naprawdę pozostawione kiście na parcelach winiarskich, dopóki nie przyjdzie temperatura minus 8 stopni Celsjusza. Według ustawy winiarskiej uchwalonej u nas możecie zbierać, a możecie na etykiecie mieć napisane ice wine, co jest naprawdę specjalnością na całym świecie, dopiero kiedy spadnie temperatura poniżej minus 8 stopni Celsjusza, w tym momencie zbieracie te grona z parceli winiarskiej, w tym momencie ich natychmiast wyciskacie, czyli to, co wycieka po tym z tych kiści, no to tam nie ma wody, tam ma tylko esencji, tam ma tylko cukrów. To jest na tym to najbardziej wartościowe. No. Zmiana klimatu, czyli teraz to jest w ostatnich latach to tu w tym roku akurat super, bo byli mrozy, też u nas, wiemy, ale w niektórych z lat nie udało się zrobić lodowe wino, bo nigdy nie było poniżej minus 8 stopni Celsjusza. No właśnie chciałam to powiedzieć, że teraz, ta zima chyba jest bardzo korzystna dla lodowego wina. I jak będziecie mieli okazję, to polecam spróbować. Ono jest dużo słodsze niż takie wino klasyczne i jest też dużo droższe oczywiście. Chciałam też zapytać o drugie moje ulubione wino, czyli likierowe. A, wzmacniane, jasne. U nas się też robią takie wina. Tradycja chyba nie jest to typowo morawska, to bym nie powiedział, bo wzmacniane wina robią się tak, że robicie sobie zwyczajne wino, rozpocznie się proces fermentacji i potem tam dolejecie mocny alkohol, zwyczajnie to jest grappa, pochodzenia lub morawskiego albo jakiegoś włoskiego na przykład. Tym momentem, kiedy tam nalejecie mocny alkohol, natychmiast zatrzymujecie proces fermentacji, czyli pozostaje tam więcej cukru, troszeczkę jest mocniejsze to wino oczywiście, do takiego portskiego rodzaju, typu Porto, tak. I wiem, że są bardzo dobre, też ich uwielbiam. Zimowy okres to jest najlepszy dla nich. My trafiliśmy na Morawy z okazji właśnie świętego Marcina i tych festiwali winnych świętomarcińskich, takiego święta, takiego młodego wina. I chciałam zapytać, czy te festiwale młodego wina świętomarcińskie odbywają się od dawna, czy to jest jakaś tradycja od wieków, czy to jest coś wymyślonego niedawno, bo tak jak sobie tutaj wyczytałam, święty Marcin jest patronem żołnierzy, co oczywiste, prawda, bo był rzymskim żołnierzem, który potem przyjął katolicyzm, jeźdźców, kowali, krawców, tkaczy, hotelarzy, żebraków, dzieci i właśnie winiarzy. Także święty Marcin właśnie we wszystkich tych, nawet małych miasteczkach jest taka fiesta, gdzie właśnie święty Marcin
wjeżdża na koniu ze świtą albo sam, w mniejszych miasteczkach sam, w większych z dużą świtą, wjeżdża uroczyście i wtedy się zaczyna ten festiwal wina. Natomiast właśnie chciałam zapytać o to święto. Wina świętomarcińskie teraz, jak widać na tych zdjęciach, niemal w każdej miejscowości winiarskiej odbywa się takie święto świętomarcińskiego wina. Wymyślono ten koncept dopiero w latach 90. Wojna z bardzo tanią konkurencją win typu Beaujolais z Francji wprowadzonych na nasz rynek, kiedy my produkowaliśmy nie mieliśmy tylko tą markę tego świętego Marcina albo Beaujolais, czyli marketing brakował, ale zawsze się te młode wina robili. To tak, tylko nie mówiło się do nich świętomarcińskie, mówiło się do nich młode wina. I te Beaujolais było wprowadzone w takich ilościach, że jeden pewny winiarz, którego wina tutaj też mam, wymyślił tą markę świętomarcińskich win, bo to jest gęsina też 11 listopada. Dobrze się to łączy, jakby gęsina z tym młodym winem. I zarejestrował sobie taki znaczek świętego Marcina i powolutku wprowadzał to na rynek, aż winiarski fundusz odkupił od niego ten znak i zaczął go używać na promocji jakby całego czeskiego winiarstwa. Także święty Marcin jest obchodzony powiedzmy takich 20 lat i wymyślony z tego powodu, żeby walczyć z tą konkurencją francuskich win. I udało się naprawdę. Teraz Beaujolais francuskie u nas nie kupicie. Nie, ale świętomarcińskich win macie mnóstwo. Filip, ja mam dodatkowe pytanie, w zasadzie w tym samym temacie. Zauważyłem, jak byliśmy na tym świętomarcińskim spotkaniu, że w każdej miejscowości, przez którą przejeżdżaliśmy, ludzie chodzili, miejscowości, dużo powiedziane, w każdej wsi, chodzili z kieliszkami od domu do domu. I usłyszałem, że tak jest, od piwniczki do piwniczki, od sąsiada do sąsiada i spożywali, i próbowali, i oczywiście dyskutowali, czy to jest chyba, nie wiem, tak sobie wyobrażam, stary chyba obyczaj, czy to też jest tak młode, jak to święto, które mi zabrało moje święto kochane 11 listopada. Także powiedzmy, festiwal świętego Marcina. Nie tylko świętego Marcina, tych festiwalów mówi się, że to są festiwale otwartych piwnic, czyli jest to takie święto, kiedy szeroka publiczność może przyjechać do jednej z tych wsi albo miasteczek winiarskich i tam mają winiarze w ramach festiwalu, a to się odbywa kilka razy w roku, otwierają swoje piwnice, człowiek sobie kupuje właśnie bilet wstępu, który polega na tym, że za 300 koron na przykład otrzymuje kieliszek tutaj na szyjce, na takim sznureczku, z tym kieliszkiem chodzi, otrzymuje mapę i idzie od winiarza do winiarza i tam próbuje te wina. Polega to, myślę, ale nie jestem pewien, polega to głównie na tym, że ludzie też u nas lubią się spotykać, lubią degustować, robi się świetny nastrój, ale jeżeli bym miał zerknąć, popatrzeć troszeczkę wstecz jakby do historii, tak to polega na tym, że winiarze w tych miejscowościach do dzisiaj współpracują. Oni oczywiście jeden na drugiego narzeka, a potem mówią ludziom, nie chodź tam do tego, ma zepsute wina, wiesz, chodź do mnie, bo chcę zarobić, wiadomo. Ale z drugiej strony demokracja istnieje, bo ci winiarze współpracują na podstawie jednej naturalnej rzeczy. Jeżeli wy pozbieracie grona, zrobicie wino i ono wam dojrzewa gdzieś w beczce, tak, ono się może zepsuć. Może być zaatakowane przez jakieś bakterie, pleśnie i tak dalej. I taka wada następuje w tym winie w pewnym momencie. Jeżeli ja jako winiarz chodzę każdego dnia próbować te wina, bo oni oczywiście chodzą, ci winiarze, sprawdzić stan tego wina, jak dojrzewa, tak ja z jednego dnia, kiedy to wino było zdrowe, nie miało wadę, drugiego dnia się ta malutka mikrowada już tam pojawiła, ja idę każdego dnia i próbuję, ja się przyzwyczaję do tej wady. Ja nie jestem w stanie ją odróżnić. Czyli musi przyjść kolega, sąsiad, który idzie jeden raz w tygodniu albo co 3-4 dni i sprawdza stan
wina tego swojego sąsiada, bo on jest w stanie odróżnić za te 3-4 dni, czy się tam dzieje coś złego, czy nie. Także oni muszą razem współpracować, czyli oni, takie chodzenie od piwnicy do piwnicy, od winiarza do winiarza, to się urodziło właśnie w takim momencie. Bardzo praktyczny pomysł. Logiczny. Dobra, to takie, przepraszam, idiotyczne pytanie, bo przecież mogę włączyć internet i sprawdzić. A 300 koron to tak na polskie to Okej, dziękuję. Ja cię czytam, nie wiem, czy ty mówiłeś o szczepach, jakie są najpopularniejsze na Morawach szczepy. Białe aromatyczne. Najbardziej popularna teraz jest Palawa. To wam bardzo polecam, bo to jest krzyżówka Gewürztraminera i Müller-Thurgau. Gewürztraminer to jest taka bardzo korzenna, aromatyczna odmiana, a Palawa jest u nas wyhodowana odmiana, Vitis vinifera, czyli prawdziwy winorośli. U nas wyhodowana za komuny, wprowadzona potem na rynek w latach 90. Dzisiaj kojarzycie ludziom naprawdę z taką bardzo aromatyczną słodyczą. To są wina, które mogą na początku zauroczyć każdego, który rozpoczyna swoją przygodę z winami. A naprawdę to są wina, które się sprawdzają, dobrze sprzedają. Palawa, ten Gewürztraminer, czyli tramin czerwony, to są wina typowo środkowoeuropejskie. Riesling Wlaszki, ten jest u nas najlepszy, to jest Grasie wina, Welsh Riesling, Olasz Riesling, w zależności od tego, do którego z krajów środkowej Europy przyjedziecie. Piwy odmiany to są teraz popularne głównie w Polsce i z czerwonych to jest Frankówka. Frankówka, teraz w przyszłym tygodniu będzie konferencja na temat Frankówki, był ustawiony też Międzynarodowy Dzień Frankówki, podpisano taką umowę pomiędzy Słowacją i Morawami, ministrów rolnictwa, że ustawili właśnie Dzień Frankówki, to jest Blaufränkisch, typowa środkowoeuropejska odmiana czerwonego wina. Ja doczytałam u ciebie na stronie, zresztą polecam stronę Filipa, to jaka to jest strona? grono-tour.pl. Polecam tą stronę, możecie się tam dużo dowiedzieć o Morawach i o morawskich winach. Doczytałam, że jest też festiwal kwitnących migdałów i on jest na początku wiosny. Powiedz kilka słów na ten temat. Dobrze się przygotowałaś. Migdałowce kwitnące. To są pierwsze drzewa owocowe, które kwitną w ogóle. Przed morelami, przed czereśniami. Te pierwsze. Zwyczajnie to jest taka polowa maszca. Także taki pierwszy wskaźnik o nadchodzącej porze wiosny. Odbywa się to w Hustopeciach, coś jest pod Brnem, jakieś 30 kilometrów. Za czasów komuny Ministerstwo Rolnictwa Czechosłowacji postanowiło być państwem niezależnym od dostawy migdałów, które się stosowało do produkcji czekolady głównie, od zachodniego świata, głównie od południowej części tej żelaznej kurtyny, zachodnio-południowej. Także nasadzono tam mnóstwo, ale naprawdę dziesiątki tysięcy drzew migdałowców. Potem ta historia została przerwana jakoś, ale potem znów odrodziła się i teraz jest to piękne święto, kiedy naprawdę jak jest super pogoda, a to na Morawach połowie tego marca może być nawet tych 18 stopni, tak to przyjeżdżają tłumy ludzi. Teraz tu w tym roku to będzie weekend tam 20 jakiegoś marca. Jest świetnie, no i piją się tam lokalne produkty. Migdałówka się nazywa. To jest taki likier, bym powiedział, więcej, zrobiony na podstawie grapy i do tego dodanej treści z tych migdałów. A gdybyśmy się chcieli wybrać ponownie na Morawy, albo ktoś z Państwa chciał, to powiedz, jak to wygląda od strony takiej, że gdzie się warto wybrać, na ile się warto wybrać i gdyby na przykład ktoś chciał się z Tobą skontaktować, gdyby ktoś się chciał z Tobą skontaktować i na przykład, żebyś zorganizował mu taki wyjazd, taką wycieczkę, jak by to miało wyglądać w praktyce?
Jasne, rozumiem. No najlepiej jakbyście się zebrali w jakimś gronie przyjaciół, bo to oczywiście wyjdzie wszystko taniej. Tak to jest, bo wiecie co, no, kiedy? No, możecie w ciągu całego roku, to jest pierwsza sprawa. Te winiarskie festiwale się odbywają w ciągu całego roku. Nie ma jakby żadnej takiej zero sezony, by się nie odbywało w ogóle niczego. Nie. Przez cały rok się przedłuża ten sezon. Festiwale otwartych piwnic. Najlepiej po prostu napisać Filipowi na strony internetowe, na adres skrzynki mailowej albo zadzwonić i wybrać się najlepiej w okazji na przykład urodzin albo jakiegoś święta, kiedy macie przedłużony weekend. Tak, najlepiej się skontaktować. Jeżeli potrzebujecie lokalne, wy się dogadacie na tych Morawach, ja to wiem, bo Morawianie są tymi ludźmi, którzy mają tak otwarte serca i po jednym kieliszku wina się dogadacie tam z każdym. Także możecie przyjechać nawet osobno. Oczywiście najlepiej skorzystając jakby z moich usług, bo ja jestem tym lokalsem, który tam mieszka, który zna się na tym i który naprawdę lubi pokazywać wam Polakom te Morawy Południowe. Mam się zapromować. No piszcie, dzwońcie. I ja już się postaram na miejscu, żebyście się czuli komfortowo, tak jak w domu, dobrze, pozytywnie. Na weekend, najlepiej na ten weekend. Przez weekend się odbywają wszystkie te festiwale winiarskie na weekend. Ale jeżeli chcecie, ja jakby nie chodzę do pracy, tak jakby nie mam podpisany kontrakt nigdzie, także ja jestem dostępny. Jeżeli nie siedzę przy komputerze i nie robię akurat jakiś program wycieczki, tak jestem do dyspozycji. I najlepiej, najpiękniej, no w całym roku możecie przyjechać. Mam nadzieję, że masz wizytówki. Jakby tutaj ktoś chciał wziąć wizytówkę i skontaktować się z tobą, no to może tutaj od ciebie dostać. Powiem wam, zanim jeszcze oddam państwu głos, bo może są jakieś pytania z sali, to powiem wam, co już chyba sami możecie zobaczyć, że Filip zrobił nam niespodziankę i przywiózł ze sobą kilka butelek morawskiego wina, więc za chwilę będziemy je degustować. I Filip przywiózł także drugą niespodziankę. Ta druga niespodzianka to za chwilę oddam głos Leszkowi. Natomiast teraz oddaję państwu głos i chciałabym, no, gdyby były jakieś pytania, to proszę mikrofon. Okej, będą pytania. Ja mam, nim puszczę mikrofon do państwa, to Adam, to do tego pana my ciebie wysyłamy jako klub wtorkowy, czyli będziesz już przygotowany. Pytanko, tak? Bardzo miłe spotkanie, no gratulacje dla pana. Ja zawsze myślałem, że w Czechach to głównie piwo jest najlepsze. No, piwo macie doskonałe, bo byłem w Czechach też wiele razy. No i hokej, oczywiście piękne dziewczyny czeskie tak samo. Mam takie pytanie, czy to wino się sprzedaje dużo w Czechach, dużo sprzedaje się? I ilu jest katolików na Morawach? Czy rzeczywiście Morawy są najbardziej katolickie w Czechach? Jasne. Pierwsza część pytania. Większość tego wina jest naprawdę sprzedawanego na Morawach, jakby w Republice Czeskiej. Cała produkcja, całkowicie w Republice Czeskiej, to są głównie Morawy Południowe, 96% wszystkich parcel winiarskich znajduje się na Morawach Południowych, 4% tylko tam w okolicach Pragi, 4% tylko, z tego jesteśmy w Morawach bardzo dumni. Tak, cała ta produkcja wina lokalnego, naszego, powiedzmy czeskiego, się wypije w Czechach. To jest prawda. A jeszcze musimy sprowadzać jeden raz tyle musimy sprowadzać z poza granic, żebyśmy mieli tą 100% jakby konsumpcję wina w Republice Czeskiej. Ale jest to teraz kwestia w ostatnich czasach spadku konsumpcji alkoholu. Młodzież nie pije alkohol. Do tego u nas był taki, jak firmy na przykład mogły sobie kupić w ramach podarunków dla swoich klientów, dla wynagrodzenia jakby dla swoich pracowników, tak mogli to sobie odliczyć od podatku. Tego już nie ma.
czyli znów niektóre winnice im spadła sprzedaż o 30-40%, czyli tego wina jest teraz więcej i nie jest to tylko kwestia tego, że winiarz morawski chce się pokazać w obcych krajach, bo to jest renomé, to jest reputacja, ale też z tego powodu, że naprawdę spada konsumpcja i morawscy winiarze szukają nowych rynków i Polska jest akurat tym najlepszym rynkiem, bo wiadomo, blisko to jest i każdego roku w Polsce wzrasta konsumpcja wina i spada konsumpcja innych rodzajów alkoholu. I co dotyczy tych katolików, tak, najbardziej katolickim regionem Republiki Czeskiej są Morawy Południowe. U nas istnieje jedna partia polityczna, która ma w swojej nazwie Chrześcijańsko-Demokratyczna Unia. Chrześcijańsko-Demokratyczna Unia zawsze zdobywa najwięcej głosów na Morawach Południowych. Tak jest. Mamy to jest hetman wojewódzki, wojewoda u nas w Brnie, czyli tego województwa Moraw Południowych jest właśnie z tej partii chrześcijańskiej. Czyli i tak, to są te tradycyjne rolnicze regiony, które nie mieli te doświadczenia z przemysłową rewolucją głównie, a po tym się obronili przeciw komunie. Czyli do kościoła się tam chodzi, naprawdę. Na Morawach tak. Ja, Filip, powrócę akurat do może do tego początku naszego tu spotkania, więc ja miałem tą przyjemność, lub nie przyjemność, ale miałem przyjemność, będąc w 1969 roku, akurat w Pardubicach, to jest chyba Morawy, są jakby nie było, i miałem tą przyjemność być na Wielkiej Pardubickiej. To jest jedna rzecz. Jako młody zawodnik koszykówki pojechaliśmy na turniej tam i mogę wam Państwo powiedzieć, jak po tym całym to nas bardzo dobrze przyjęli. Zaraz to był rok przecież po tam całym tym, dobrze nas przyjęli. Może dlatego, że byli sportowcy, bo tam był turniej. Może dlatego tam organizowali to, że Polacy, dużo polskich drużyn przyjechało, bo to i piłka ręczna była i tego. To w Pardubicach, no i w Brnie potem następny turniej, to był tygodniowy wyjazd, więc mogę powiedzieć, że jeśli chodzi jako młody człowiek, nie odczułem takiego może dystansu, dopiero jak przyjechałem, zaczęło się trochę inaczej. Ale to jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka, jak tam Boskowice. Nic nie mówi, że o Boskowicach, o Morskim Kresie, o jaskini Macocha. Znana mnie, trochę się wypopływało łódką, jak nie było, trochę o piwie przy okazji, te mocne piwa, to znaczy piwo idolowany, potem ten rum, ale jeszcze nie mówiłeś, bo to tak fajnie, Magda pytała cię o różnych rzeczach, nie mówiłeś o kabaretach, które akurat były, nie wiem, czy ty jako człowiek kultury przecież, to powinieneś wiedzieć, że na pewno wiesz lepiej niż ja, niż tu wszyscy, że te kabarety czeskie i polskie to były, jakby było, to był clue, jeśli chodzi o środkową, w ogóle o Europę Środkową, bo to chyba jeszcze Francja tak nie było. Więc te szlaki w Morawskim Kresie, warto, to jest jednak piękne. Ja trochę tam poprzechodziłem, nie za dużo, ale jednak trochę widziałem. Tylko tyle, dziękuję. Jasne. Jeżeli dobrze zrozumiałem, Morawski Kras to jest jaskinia Macocha, przepaść Macocha, jaskinie Punkwi, przepiękny system takich jaskini, czyli krasowy, największy w całej Republice Czeskiej i bardzo atrakcyjny z tego punktu widzenia, że wy wchodzicie z jednej strony, oczywiście zamieszkany już tysiące lat temu, naturalne w tych wapiennych skałach, te jaskinie, czyli takie pierwsze rysunki, najstarsze u nas należone właśnie tam, w tym obszarze tego krasu morawskiego. No, jest to bardzo atrakcyjne dla każdego zwiedzającego, bo idziecie do jaskini, idziecie takim systemem korytarzy z tymi naciekami, tam stalagmitami, stalaktytami i tak dalej i potem wsiadacie na łódkę i tą łódką przepłyniecie tą podziemną rzeczką kawaleczek i widzicie na dno przepaści Macocha.
Przepaść Macocha ma więcej, nie wiem, 170 metrów jakoś na dno, wychodzicie i z tych korytarzy, które są takie ciemne, ciągle chodzicie tam pod takim sztucznym oświetleniem, tylko wychodzicie na dno przepaści i w tej przepaści tam naturalnie rosną drzewa, ona jest zielona, ona jest naprawdę zielona. I wychodzicie, to jest jak o poranku wychodzi światło, tak pięknie gdzieś w naturze, w lesie, tak wychodzicie i macie tam ten naturalny świt słońca z tą zielonią, to naprawdę zawsze to jest taki ten efekt wow. Po prostu ludzie wychodzą na dno przepaści Macucha i jaki cud. No, świetnie jest tam. Tam absolutnie mega. Polecam. A to jest 30 km na północ od Brna. Dobrego mamy ambasadora Czech, nie? Paweł. Ale jeszcze chciałam Państwu powiedzieć, że Filip jest nie tylko ambasadorem Czech, ale jest też ambasadorem Polski w Czechach, bo zawsze jak przyjeżdża do Polski, to robi jakieś fajne filmiki z jakiegoś miejsca sympatycznego. Dzisiaj na przykład filmik zrobił z jadłodajni u pani Stasi i zachwalał tamtejsze produkty. Także Filip jest ambasadorem w obydwie strony. Ja bym chciał bardziej tak działać i podróżować więcej i częściej do Polski, ale to bym potrzebował naprawdę zrobić sobie klona jeszcze drugiego, trzeciego Filipa, bo nie dam rady w jednej osobie już. Ale bardzo mi tam smakowało u pani Stasi. No i uwielbiam odwiedzać takie miejsca dla lokalsów, bo myślę, że to jest taka jadłodajnia dla lokalsów, nie dla turystów. To ja też uzupełnię trochę promocję tego Moraw, bo tu wyczytałem, że Mechenowo Divadlo miało pierwszą instalację elektryczną na świecie w budynku publicznym. No, jako łyżkę dziegciu, to tu w anglojęzycznej Wikipedii jest Deutsches Staatstheater. Tak jest podpisane. I teraz a propos tego Divadla. Interesuje mnie, co pan śpiewał. Czy kiedyś tam grano jakąś polską operę? Nie tylko za pańskiej kariery, ale tak w ogóle. To jest pierwsze pytanko. A drugie, czy w obecnym rządzie Babisza jest ta partia chrześcijańska? Nie ma jej. No a pytanie ogólniejsze, czy Czesi tak kochają Rosjan jak Słowacy? A propos premiera Ficy. Nie wiem, czy teraz zapamiętam. Także pierwsze oświetlenie w środkowej Europie, Teatr Machena, jasne, to był niemiecki teatr i to była firma Edisona, jeżeli się nie mylę, jest tam też makieta żarówki. Przemysłowe Brno, które było bogate, naprawdę, pod koniec XIX, początek XX wieku. Tak, co dotyczy utworów polskich, nie. Ja nigdy nie śpiewałem żadnego utworu polskiego na scenie opery, to jest jedna z 3 scen narodowych w Republice Czeskiej. Brno, Ostrawa i Praga. Nigdy, ale w zeszłym roku to był król Roger, który był Roger, tak. Był premierowany po pierwszy raz w Brnie, czyli już, ale ja już nie jestem częścią teatru, także ja nie. A pamiętam kiedyś, że w Opawie nawet Moniuszko, tak, tego dawali, ale inaczej nie za dużo tych polskich utworów jest granych, to tego wiem. Rząd Babisia, miliarder, agrobaron, teraz po swojej stronie nie ma tą partię chrześcijańską. Zobaczymy. Po wyborach to jest nowy, świeży rząd, w którym kierunku się wybierze ten nowy rząd, ale bardzo pragmatycznie agrobaron Babiš ściąga olbrzymie pieniądze z funduszy europejskich, rolniczych, czyli on nie pójdzie przeciw swoim interesom. To tak jest. Czyli ja się nie boję, żeby się ta polityka czeska, żeby poszła na tą stronę rosyjską. Słowaków to jest znów Słowaków. My na Morawach nie mamy z nimi żaden problem.
Bo na Morawach z Brna do Bratysławy to macie 120 km, tak samo jak z Brna do Wiednia. Czyli my się tam spotykamy. Morawi to jest właśnie znów, Morawy są mostem pomiędzy północą i południem, tak są też mostem pomiędzy wschodem i zachodem. Jest taka jedna część Moraw Południowych, tradycyjna, folklorystyczna, regionalna, która nazywa się Słowacko, od Słowacji i tam większość tej ludności ciągle czuje te swoje korzenie na Słowacji, bo to naprawdę byli regiony zamieszkane przez Słowaków, którzy się tylko osiedlili na tej części, która była morawska jakby, nie była Węgrami, bo Słowacja, wiemy, Słowacja nie istniała aż do powstania Czechosłowacji 1918 rok, czyli Słowacji mieszkali po tej stronie jakby też morawskiej, czyli Królestwa albo Zaboru Austriackiego. Mnóstwo ludzi, ja bym powiedział, że nawet 400 000 mieszkańców w Brnie, ja bym powiedział, że 10% są Słowacy, którzy lub tam studiują, mamy lepsze zarobki, już tam pozostają po tym. Słowaków, my na Morawach nie mamy z nimi problem. To tam tylko w tej Pradze znów, w Czechach. Tam już to jest dalej. U nas są te, wiecie co, to jest naprawdę, u nas, tak jak w Polsce macie, wasz kraj jest bardzo wielki. Dla was dystans 300 km to jak dla Czecha 100 km. Daleko, nie? 100 km jest dla Czecha daleko, 300 km dla Polaka nie. U nas te różnice pomiędzy tymi Morawami i tą Bohemią, tymi Czechami, to jest jak kilometrami, ale głównie tą mentalnością. Czyli Słowak na Morawach absolutnie na spokojnie. Słychać na co dzień język słowacki w ulicach Brna, na Morawach Południowych, ale już to jest daleko do Pragi. W Pradze to już jest za górami, tam to jest za tą czesko-morawską Wrchowiną, to jest system też taki górski, który oddziela tą Bohemię od tych Moraw. Ale Morawy byli zawsze otwarte na północ, na południe, na wschód, ale nie na zachód. Czyli Czechy to jest zupełnie coś innego od tych Moraw. Tak to jest. Co śpiewałeś? Jakie opery śpiewałeś? Jasne, no to wszystkie, które się grają w teatrach. Verdi, Puccini, tam Wagnera chyba nie śpiewałem tylko. U nas narodowy utwór operowy jest sprzedana, narzeczona od Śmietany, jakiegoś Dworzaka śpiewaliśmy, jakieś francuskie utwory, po prostu wszystkie. Myślę, że taki 30 oper, że śpiewałem najmniej. Jakie partie? Aha, no jasne. Tak ja byłem jakby solistą, to miałem takie ambicje jeszcze, także śpiewałem nawet solistę, jako tenora śpiewałem. Potem tak jakoś już zgubiłem te ambicje, bo wiedziałem, ile się zarabia w teatru na przykład, jaka jest rzeczywistość, jaka jest konkurencja i tak dalej. I to wszystko miało wpływ na to, że rozpocząłem szukanie jakiegoś innego zawodu i bardzo mi wystarczyło tylko śpiewać w chórze operowym. I tak śpiewałem po tym kolejnych 10 lat. A zajmowałem się też częściowo innymi sprawami, które w końcu kończą się tutaj tym, że jestem tutaj z wami. Tak. Mówiłeś, że te odległości w Czechach są dość małe. No to dobra, a w Polsce większe. Rzecz taką prostą i każdy chyba, nie wiem, nikt nawet na to nie zwraca uwagi. Wśród nas spotkasz nazwiska Morawiec, Morawski, Morawiecki, prawda? Czyli te odległości nie zawsze działają tak niekorzystnie, jak wiesz, jakby się wydawało. Czyli te 300 kilometrów czy 400 nie jest żadną przeszkodą. Jeszcze mam pytanie. Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę, że temat, nazwijmy to Lecha i Czecha, jest poruszany. Tutaj zobaczyłem herb na tablicy komputera. Najjaśniejszy Rzeczypospolitej była korona Wielkiej Księstwa Róż Kijowska, czyli łączący. Ale ja bym teraz rozmawiał o tym, co łączy Lecha i Czecha, prawda? Czyli będąc tutaj w Krakowie, cofnijmy się wstecz, jest państwo wielkomorawskie, państwo Samona. Święty Wojciech, który jest patronem Polski, pochodzi z rodu Sławeczników. To była dynastia Przemyślidów, prawda? Czyli jest to naturalne miejsce. Ja się bardzo cieszę, że teraz rozmawiamy o tym wszystkim. Też o winach, bo tak jak wielkorządy krakowsko-sandomierskie wraz z Przunipołną, to jest system tych winnic i sadów.
Czyli jest to kraj bardzo bogaty. No i uważam, że to może zbliżyć i przybliżyć też. Jest mowa o tej Nowej Jagiellonii. Uważam, że to będzie coś wspaniałego i coś wielkiego. Się bardzo cieszę, że dzisiaj o tym rozmawiamy. Jestem bardzo wdzięczny za to. Ja jestem tego świadom, że ja nawiązuję troszeczkę do tych korzeni, które właśnie te Morawi byli tym mostem pomiędzy północą a południem. Mamy mnóstwo historii wspólnej i tak jak się to rozpoczęło na tych Morawach południowych, w państwie Wielkich Moraw, my to na tych Morawach czujemy, naprawdę. Bardzo jesteśmy z tego dumni, z tego faktu. No, wiecie co, pierwsze bunty przeciw komunie, takie masowe bunty, powstali podczas pielgrzymki w 85 albo 6 roku to było, Velehrad. To jest główna świątynia morawska. Tak tam, bo tam się odbywa taka największa morawska pielgrzymka, tak tam przyszedło takich 30 000 pielgrzymów, przyszedł tam jakiś minister, rozmawiał tak komunistycznie, pięknie, o tym, że soudruh, czyli jak się mówi, jak? Towarzysz Cyryl i Metody. I to się nie spotkało ze sukcesem. Nie. A to był pierwszy taki publiczny bunt przeciw komunie, 85, nie wiem, czy 6, 5. No, a to właśnie nadano tej bazylice w tym Velehradzie złota róża od Jana Pawła II. Nadano złotą różę albo srebrną, nie pamiętam, nadano właśnie bazylice we Velehradzie. No, także, no widzicie, jakby to, że Jan Paweł II działał w Watykanie, działał po prostu przeciw komunie, u nas się to też odzwierciedliło w tej historii. I te pierwsze bunty byli gdzie? No na Morawach. Ja wam mówię, że tam mieszkają dobrzy ludzie. Dobrzy ludzie. No dobra, znalazłem mikrofon. Powtórz to jeszcze raz. Mam powtórzyć? W tym tygodniu jest święto Cyryla i Metodego, czyli patronów naszych korzeni wspólnych, no bo ochrzczono wtedy i Morawię, i Polskę, i Kraków. Natomiast takie spotkanie powinno być bardziej poszerzone o kwestie historyczne, to co kolega tutaj przed chwilą mówił, bo my w Polsce, ja mówię to jako narodowy patriota, co mi tu kilka osób zarzuca, taki stricte narodowy, ale my od Czechów możemy i dostajemy wszystko. Czesi od nas nie mogą niczego dostać. Od lat. No tak się złożyło, drogę do Bałtyku, ale reszta teraz są schody, wcześniej była no chociażby Praska Wiosna, bo to partia się zbuntowała w Czechach. U nas PZPR się nie buntował, słuchali wszyscy. Jak pies trąby Rusa, którego na tym dzisiejszym spotkaniu nie ma. Więc mamy problem, bo troszeczkę tak się zachowujemy, jak mówię o Polsce, jak pies do jeża. Czesi mają wszystko. To jest moim zdaniem najbardziej patriotyczny naród w Europie. Cudzego nie chcą, swojego nie dadzą. Potrafią o to zadbać, w odpowiednim momencie zrobić awanturę, bunt, sprzeciwić się. Ja pamiętam jeszcze sportowy, był tu Józek sportowiec. Pamiętam filmy na przykład z Olimpiady w Rzymie. Jak hokeiści z innych, Golonka taki był bramkarz, jak oni tam Rusków wygrali wtedy te mistrzostwa. To była zimowa olimpiada. Albo Panenka, jak Niemcom strzelił gola i wygrał mistrzostwa Europy. Oni są odważni wtedy, kiedy trzeba. Nie wtedy, żeby się pokazać, tylko wtedy, żeby coś uzyskać. A my staremu. Dziękuję. No, trochę bym polemizował z tobą, ale dołożę, Bobiczek czeski na lodzie przecież, no to pamiętacie? Nie, to są naprawdę lata 70. Wysoko notowana drużyna hokeja przecież. No i Bobiczek, nie? Na bandę przeciwnika. Jacku, ale nie chcę spolemizować z tobą, bo byśmy ruszyli za Olzie i do rana nie wyjdziemy. Monika, pytanie.
Monika Bieniek. Ja nie będę poruszać może takich od razu tematów jak za Olzie, bo to by nas poróżniła. Raczej szukamy punktów wspólnych. Chciałam zapytać, czy pan był kiedyś w Walaszii, bo ja byłam i właśnie mi się tam bardzo podobało. No i tam w Rożnowie Roznow u Radostu, nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałam, pod Radoszczem, ale w każdym razie jest pomnik Radegasta, takiego bożka słowiańskiego, którego właśnie Cyryl i Metody miał zaszczyt był usunąć, prawda? No ale dzisiaj jest renesans tego wszystkiego, jest nawet takie piwo Radegast, tak, bardzo modne. No i tam przede wszystkim przepiękne budownictwo, tak jak myśmy mieli na naszych terenach Witkacego, tak u was był Duszan Jurkowicz, także wspaniałe, wszystkim polecam, bo to cieszy oko, tak piękna architektura. No i chciałam jeszcze wspomnieć właśnie o tym, co by nas mogło połączyć, bo byłam też w miejscu upamiętnienia Żwirka i Wigury, to jest właśnie w Cieszynie, ale po stronie czeskiej. No to w takim razie dziękuję, ale jeżeli pan był, no to proszę powiedzieć też swoje może wrażenia, no i to, że jednak Walaszia to może mieć jakieś związki z Wołochami, prawda? Z Rumunią. Dokładnie tak, dokładnie tak. Także u nas się to nazywa Valašsko, Rožnov pod Radhoštěm, tam te okolice, czyli to jest pogranicze pomiędzy tymi Morawami i Słowacją. To jest Beskidami morawsko-śląskimi tworzone pogranicze pomiędzy Morawami i Słowacją. Woloszczyzna, tak żebym to przetłumaczył poprawnie na polski język, od tych Wołochów. Tradycyjnie się mówiło o tym, że pasterzy gonili swoje stada owcy przez całe te Balkany, aż właśnie na to przygranicze pomiędzy Słowacją, na ten Beskid morawsko-śląski i z tego się wywodzi ta nazwa tego regionu. Jest to bardzo taki kolorowy region, gdzie się pije głównie śliwowica, bo to jest wyżej, tam już wam wino nie wyrośnie, tam się produkuje śliwowica, tam się też śpiewa ten folklor morawski i ludzie tam są naprawdę tacy bardzo, bardzo szczerzy. I trudne życie w górach powoduje to, że tam ci ludzie naprawdę nie wymyślają sobie teatry i idą wprost. I to jest duża zaleta. To ja uwielbiam tam. Valašsko jest u nas kojarzone z takim regionem twardych czoł albo lebi, chłopaków, lokalsów, którzy nie mają daleko do tego się pobić gdzieś w jakiejś knajpie. To nie, ale mają dobre serce. Mają dobre serce. No. Dušan Jurkowicz, znam to tam bardzo dobrze. Zniszczony pożarem, odnowiony po latach. Teraz wam ten Libusin, są 2 budynki, w jednym z nich działa restauracja. Wam polecam, bo to jest urocza, taka folklorystyczna, ludowa architektura, ale wybudowana właśnie aż później, jakby pod kątem troszeczkę inspiracji modernej architektury, ale właśnie z tym tradycyjnym spojrzeniem na tą architekturę, czyli z respektem do tradycji. Świetnie też polecam wam. No znów, morawski region. No, tak to jest. No. Przekazuję ci pewien przedmiot, a ty będziesz wiedział, co z nim zrobić. Ja nie, ale Leszek tak. Ja wam powiem, to jest taka piękna historia. Ja naprawdę teraz muszę się wyrazić, że to mi robi największą przyjemność. Nie tylko, że wam teraz naleję, a jeszcze nie była okazja wam nalać tego wina, szkoda, bo będzie ciepłe, ale nie, chyba nie, bo teraz jest w lodówce. Ale ten powód, z jakiego tutaj przyjechałem, no to jest tu, proszę bardzo, tu ta sprawa, która naprawdę wygląda jak z czasów komuny. Widać to. To jest tak nazywany po czesku cyklostyl, czyli taki archaiczny typ powielacza, czyli tak jak się powielali różne materiały jeszcze za komuny. No i to jest taki mój tutaj, no to jest to piękne, że ja przekazuję teraz Leszkowi, który właśnie działał z takim powielaczem Cyklos M62, jeżeli się nie mylę, i poprosił mnie, czy bym dla niego nie załatwił, bo on takiego ma, a używa go już długie lata do celów edukacyjnych, żeby szkole, żeby pokazywał młodym generacjom to, jak się pracowało za Solidarności, żeby było wiadomo, jaka jest ta historia Polski. Tak mnie poprosił, czy bym nie był w stanie mu zaoszczędzić jakiś inny, który by mógł używać, naprawdę, żeby tylko jakąś część użył do naprawy tego swojego. No, Filip poszukał na internecie i załatwił. Także to jest
To, co nas tutaj przepięknie łączy, to, co ja jakby szanuję bardzo, a to jest właśnie to, co zrobiliście za Solidarności dla całego tego, dla całej tej wielkiej części Europy, że pokazaliście, że naprawdę trzeba, że macie tą siłę się bronić przeciwko komunie. U nas aż tak dużo ludzi się nie broniło komunie, czyli dla mnie to jest duży szacunek, że w podziemiach tam gdzieś naprawdę ukryto, używałeś takiego druku do tych bibuli i do tego, że drukowałeś na nich też inne bibule, które dostarczano przez granicę na teren Czechosłowacji, żeby to działało też dla ten nasz ruch przeciw komunie. No dla mnie to jest bardzo symboliczne. Widzicie, znów mamy tutaj taki związek pomiędzy Czechem i Lechem. Czech wyprodukował inżynier takiego powielacza, no i Lech się nie bał go używać. To jest całe. Tak. Także symbolicznie, Leszku, od serca się mówi, nie? Lewą ręką. Proszę bardzo. Niech ci służy. Serdecznie ci dziękuję. No proszę. Niedźwiedzia. Kochani, radość dla mnie. Ja wiem, wy niekoniecznie umiecie to docenić. Kto ma władzę, kto ma korbę, nie? Ja korbę mam, więc kawałek władzy u mnie też. Filip wie. Wy też wiecie, więc ja nie będę opowiadał o tym, jak jeżdżę po szkołach, spotykam się z młodzieżą i używam różnych technik druku. Pokazuję, że byle czym to zbyt dumnie i zbyt górnolotnie zabrzmi, ale przy pomocy byle jakich narzędzi, chodzi o serce, o ducha, można walczyć z nieprawością. Do pewnego stopnia nam się przecież to udało. Żyjemy w wolnej Polsce, mniej lub bardziej kulawej, niekulawej, ale żyjemy. I Filipku, od razu mi wiesz, ciepło na sercu się robi. Emocje, tak. Jak widzę tego typu urządzenie. Ekstra, piękne dzięki. To ja może Państwu też, nie wiem, 2,5 minuty. Przygotowałem coś dla Ciebie specjalnie. A propos powielacza. Sekunda dam. Gdy tak siedzimy nad bimbrem, ojczyzna nam umiera, gniją w cenach koledzy. Wolno się kręci powielacz. Drukujemy uloty o tym, że jeszcze żyjemy. Grozi nam za to wyrok 10 lat więzienia. Gdzieś niedaleko patrol jednego z nas zatrzymał. Pijemy jego zdrowie, w więzieniu to mu się przyda. Tak siedzimy nad bimbrem, ojczyzna nam umiera, gniją w celach koledzy. Wolno się kręci powielacz. Drukujemy ulotki o tym, że jeszcze żyjemy. Grozi nam za to wyrok 10 lat więzienia. Gdzieś niedaleko patrol jednego z nas zatrzymał. Pijemy jego zdrowie, w więzieniu to mu się przyda. Chyba to, co planowaliśmy. Promujemy.
Przepraszam, bo bez mikrofonu nie ma. Witam wszystkich. My byliśmy na wycieczce z Filipem i cała grupa zastanawiała się, czy Filip specjalnie zmienił sobie nazwisko, bo ma bardzo pasujące. Chlawinka. Więc Filip, zmieniłeś? Dzięki Madziu też za piękne pytanie. No nie zmieniłem, no jestem po ojcu Chlawinka po czesku, a Chlawinka to jest taka mała, sprytna głowa, nie? Taki jest sens tego nazwiska w języku czeskim. No a potem przyjechał pewny koleś z Poznania, ja go tam prowadziłem po Brnie, mówiłem mu o tym, że tam winiarskie Morawy Południowe, Jakub się nazywał, tak jak mój brat też Jakub, no i powiedział mi, ja wiesz, że ty masz takie super pasujące nazwisko do tego, co robisz, a w ogóle nie wiedziałem, absolutnie, nie? No podziel to na chla i winka i masz po prostu człowieka pijącego wina, chlejącego. U nas to chlanie. Ja czytałem w jednej książce, że to jest od Petr Bruegel, chyba to był warsztat jednego malarza, który też pracował częściowo za Rudolfa II, albo to był inny, teraz nie wiem, ale malarz, który jego warsztat pracował w Pradze i że oni pochodzili tam, no, Nederlandia, Holandia albo Niemcy i tam się mówiło, jak się zamawiało wino, piwo, cokolwiek, tak oni mówili zawsze do kelnera nie glas, ale chlas. A od tego się stworzyło to chlastat po czesku, albo chlanie, od chlas, że to jest od jakby zamówienia szklanki. No, także to jest los, to jest przeznaczenie, nic innego po prostu. Ten zawód, ja zawsze mówię, że ten zawód znalazł mnie, ja nie szukałem tego zawodu, ten zawód naprawdę, że robię tego przewodnika i takim ten most i to, że staram się pokazywać, że naprawdę ja się na to nie zasłużyłem, że to tak się wydarzyło, bo los tak chciał, tak. Dzięki za takie piękne pytanie. A już byśmy mieli nalać tego wina, ale jeszcze tutaj Leszek ma jakąś niespodziankę. Ja się tym bawię. Nalewaj, a ja przygotuję. Dobrze. Tak. Drodzy moi, tak się. Co tutaj mamy? Momencik, Madziu. Także mamy tutaj. Kto chce, no najpierw musicie chyba przyjść tutaj po te kieliszki, albo nie wiem, czy tam macie na stolach kieliszki? No brakuje wam. Dobra, także mamy tutaj od tego winiarza, który wymyślił te świętomarcińskie wina, mamy tutaj jedno witrawne. Dobra, także mielibyśmy rozpocząć tym białym witrawnym winem, także ja to tutaj nalewam. Tak jakby degustacyjne próbki, wiecie co, mam tylko 3 butelki wina, nie? Także to nie jest za dużo. Aha, Leszek będzie roznosił, fajnie. Temperatura już nie jest super, ale tak nie jesteśmy gdzieś na jakimś spotkaniu sąsiedzkim, czyli mi odpuścicie to, że tak? Proszę podnieść rękę, kto jest chętny na spróbowanie. To wszyscy. Aha. No, może być nawet, jakby, mówię... Tutaj, możesz się częstować, tam gdzie jest nalany. Tak. Tak. Także to macie, jest wiele informacji tutaj napisanych na tej etykiecie, ale żebyście wiedzieli, to jest proszę bardzo, ale wino na wytrawno zrobione, Kiwe, czyli mieszanka 4 odmian, Miller Thurgau, Veltlinskie czerwone, to jest rulandskie bile, czyli Pinot Bianco. Proszę Państwa, chciałam serdecznie podziękować naszemu gościowi. Dziękujemy. Naszym gościem był Filip Chlawinka. Ale oczywiście bawmy się dalej i dalej możemy rozmawiać o przyjaźni polsko-czeskiej.